get drunk. Batuk terjadi sebagai akibat dari flu biasa atau bahkan bronkitis. Bronkitis adalah kondisi medis yang terjadi saat saluran udara tersumbat dan terjadi peradangan pada lapisan tabung bronkial. Jika tidak segera diobati, bronkitis dapat menyebabkan kerusakan parah pada jaringan paru-paru. Dilansir dari Daily News 24net, ketika bronkitis menyerang, sebagian pasien akan langsung pergi ke apotek segera setelah batuk dan membeli obat untuk menyembuhkan batuk tersebut. Namun, sering terjadi kasus di mana beberapa produk obat batuk yang dibeli di apotek sebenarnya tidak terlalu efisien untuk menyembuhkan batuk. Jika ada yang menderita batuk bronkitis yang terus-menerus, kita juga bisa menggunakan obat-obatan herbal yang efektif menyembuhkan batuk, yaitu hanya terdiri dari madu, pisang dan air. Pisang kaya akan vitamin, protein, serat, fitonutrien, karbohidrat dan antioksidan. Pisang juga dikenal dapat memperbaiki mood, mendorong penyembuhan luka, melakukan respirasi lebih baik dan produksi energi di dalam sel, serta melindungi tubuh dari virus dan epidemi. Madu kaya akan nutrisi, seperti vitamin B6, tiamin, niacin, riboflavin, asam pantotenat, asam amino, tembaga, besi, kalsium, magnesium, mangan, fosfor, kalium, seng dan sodium. Madu sangat bermanfaat untuk mengatasi berbagai masalah kesehatan, seperti bronkitis, iritasi dan lainnya. Sedangkan air mampu mempertahankan hidrasi tubuh, mengatur suhu dan membantu proses detoksifikasi. Semua bahan tersebut akan menenangkan sakit tenggorokan, meredakan batuk dan membantu menyembuhkan masalah perut. Kita hanya butuh mempersiapkan 400 ml air mendidih, 2 sendok makan madu murni, dan 2 buah pisang matang. Cara membuatnya cukup dengan menghaluskan pisang yang telah dikupas dengan sendok di atas wadah. Tambahkan air mendidih di atasnya dan tunggu sampai ramuan hangat. Setelahnya tambahkan madu murni dan aduk rata. Kita bisa langsung mengonsumsinya atau menyaringnya terlebih dahulu. Ramuan ini harus kita konsumsi 4 kali sehari. Dianjurkan dikonsumsi dalam keadaan hangat. Selain meredakan batuk yang terus-menerus, ramuan ini juga bisa membuat kita tidur nyenyak karena kemampuan pisang untuk meningkatkan kadar serotonin.